Bitki yılların süresindä maşinaların sayısı kasaba içindä zeedelendi. Bu, elbetki, türlü zorluklara getirdi, angılarını mutlak çözmää lääzım, söleer Komrat kasabası muzıka okulu başı Dmitriy Timofey. Maşinadan çıktıynan trotuara geçmää deyni sıra gelärdi gazon üstünä basmaa. Bu üzerä bu işlär geçirilerlär. Da analar, bobalar uşaklarını muzıka okuluna getirdiynän raat onnarı burada bırakabileceklär. Uşaklarsa korkusuz trotuarca okula geçeceklär. Hem pek önemni, ani burası parkovka için kullanılmayacek. Burası sadecä yayan gezennär için. Komrat kasabası muzıka okulu üüredicileri çizgiledilär, ani uşakların korkunçsuzluu ilk erdä olsun lääzım. Bu yolu aykırlamaa deyni birkaç kerä saaya-sola bakmaa lääzım. Burası hatalı. Uşaklara zor geler. Onnar maşinalar arasında gezärdilär. Onnara korkunçsuz koşulları kurmaa deyni sıra geldi gazonu küçültmää da trotuar yapmaa. Bu takım uşaklar taa tez yapının yanına geçäbileceklär. Maşinalardan taa uzak olaceklar. Bu zorlukları çözmää Komradın ekonomika agenti Andrey Valkov yardım eder. Onun yardımcısı Marina Leventi çizgiledi, ani en önemni, ki uşakların saalıına zarar olmasın, hem onnar kasabanın sokaklarında raat kendilerini duysunnar. Это в первую очередь безопасность для детей. Дети, приезжающие в школу на машине. Bu en ilkin uşakların korkunçsuzluu. Uşaklar yol üstündä maşinaların arasında gezmesinnär deyni bu proekti giriştireriz. Uşaklar maşinalardan indiynän dooru yapının girişinä geçäbileceklär. Не имея никаких препятствий при приходе в школу. İş ilerleer. Ustalar açıkladılar, ani başarabileceklär sıradakı 3-4 günün süresindä. Valentina Çoban, Oleg Lodko, Väçeslav Kısa, Artöm Topal, GRT Haberlär.